Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Accá, roibar 18 tarík Ogost 2024. Aijjar hóboror surhí. Mog bagir dhair aros duniyaré hána finar modot goríbor. Indonesiar hókumotor toiyari noiya rajdán bañdíbar elan. NUCC-r inkar military vote-or elan. Bangladec Arkansor Rohingyar maleria biyaramor mukabela. Cainar hókumotor elan atarafor dece mili Bormar mamela hól goríbor. Bormar Education Ministry elan college university foribár iskuliya fuaindor ezazot. Maa bafor talac futor yadgari. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror modé Mog bagir dhaye kobza gorí fara ókkol loiyé dé hínor modé Rohingya ókkol becá-becí biyaram edde, galamani edde, héndilla Rakhain edde oinno koum ókkole yó becá-becí hána fina loi, dabai ocút loi duk fadde, yiánor fúañti manúic ókkol biyaram loiyó na, becá-becí mukabela gorá foredde ibát Rohingya ókkolor zan ókkol hári zar goidde yiánor fúañti na. International de duniyar torfóttun Arkan State-or bútore dabai ocút hána fina zoruri buli yó Mog hátiyar dóijje dhaye kanuni statement-or modé elan goijjé. Héndilla Arkanor bútore Mongdo cóoror modé asé dé Rohingya ókkolor din bodin zan loiyó na mukabela gorá foredde yiánor fúañti héndilla Butidong edde ekka fedde oinno zaga ókkolor modé yó mukabela gorá foredde yiánor fúañti na. Military Council-or torfóttun Mongdo cóoror elakar bútottin dazonor uore foijjonto Military Council-or torfóttun Rohingyare dóri loi giyé dé yiánor fúañti na. Mongdo elakar modé asé dé Rohingya ókkolottún hána fina loi bicí duk fadde yiánor fúañti na. Duniyar torfóttun modot goríyar no tónor zoriya Rohingya ókkolor zan ókkol becá-becí hári zar goi buli yó Mongdor bútottin ferecanir sáñte Arkan Times-or modé report goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Indonesiar President Joko Widodo torfóttun noiya rajdán hísafe Nusantara bani zaibolla buli US dollar 32 billion-or uore foijjonto hósta ói zaibo dé yiánor fúañti na. Furan rajdán Jakartar modé manúic bec ónor zoriya de faní yó becá-becí uçódde hálot loiyó na zaga híanoré lari noiya rajdán bana forer buli yó President-or torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti na. Indonesiar President razar vote goijjé dé íbar modé furan military chief Defense Minister Prabowo vote-or modé ziti faijjé dé yiánor fúañti na. Aiyédde October macor modé híbare President power-ore gosái diyó na Nusantara rajdánore kúlibolla toiyarit loibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé Indonesiar report. Myanmar military chief-or toitte President Min Aung Hlaing-or torfóttun aiyédde 2025-or bútore razar president-or vote goríbo dé íbar modé baár decor de China de oinno dec ókkole modot gorí zaibo hoódde yiánor uore muúmikká NUG-r hókumotor NUCC-r dhair torfóttun baár decor torfóttun mabela yiánor uore furafuri zimma loiyó na za foribó dé yiánor fúañti na. Baár dece modot gorí vote gorédde yiánor uore NUCC-r torfóttun honódin mani noloibó buli yó aziya NUCC-r torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti na. Military-ye vote gorédde ibát honó decóttar razir bododde military-ye bola zuri vote gorí power-ore rakí dibolla kucíc gorédde yiánor fúañti na. Ar vote ibá democracy de kanunir torof vote noór buli yó Bormar bútore hátiyar dóijjore dhaiyé de NUCC de NUG torfóttun kanuni elan goijjé dé yiánor fúañti na. Muúmikká military ókkolore honó hálotor modé vote óito nodibó buli yó hoiyé. Yián óiye dé NUCC report. Bangladecor bútore dengue fever, malaria, mucá hoñronor zoriya manúic ókkolottún becá-becí biyaram loi mukabela gorá foredde yiánor fúañti na. Ek dinor 24 góntar bútore 50 zonor uore foijjonto malaria biyaram loi na hospitalor modé duk fadde hálot loi na. Héndilla ehónor thaimor modé 8000-or uore foijjonto Malaria biyaram loi duk fadde, hintu cót hañsé foijjonto manúcor moot óiye de yiánor fúañtina. Bangladecór bútore de héndilla Bormár bútore yó hás gorí Rohingya ókkol refugee de héndilla loráir zoriya refugee óiye de manúic inottún becá becí húciyar tákon ar becá becí zoruri. Héndilla Bangladec Cox's Bazar kemor bútore gurafuain, burá manúic, héndilla manúic ókkolottún mocóri táki de hefazoti entezam loi tákon becá becí zoruri. Malaria biyaram ibár zoriya bicí manúic ókkolor jan ókkol hári zar goi de yiánor fúañtina. Héndilla Arakan State or bútore yó Rohingya ókkolottún malaria biyaramor zoriya becá becí Rohingyar jan hári zar goi de yiánor fúañtina. Biyaram loi duk fadde yiánor fúañti hospital dabai ocud no tónor zoriya Rohingya ókkolor becá becí mootor mukabela gorá forer buli yó Arkanor bútottu yó perecanir sáñte Arakan Times or modde report goijjé. Dec bidecót asé de Rohingyar torfottún muúmikká Arkanor bútore de Bangladecór bútore becá becí modot gorón zoruri. Yián óiye de Dhaka report. Cainar President Jinpingor hókumotor foreign minister or torfóttun Bormar mabelaré atarafor decór torfóttun miliyéna hól gorí loráire bon goríbolla aros goijjé dé yiánor fúañtiyóna. Military Council or torfóttun bekanuni háwai jáhaz loi hámla gorónor zoriya Sagaing or modé becá-becí manúicor moot óiye dé yiánor fúañtiyóna. NUG r PDF edde military help hátiyar dóijjore dhail loi Borma agagura lorái soillé dé ibát military 150-or uore foijjonto moot óiye na. Kessú gáñthi ókkol NUG r PDF e kobza gorí hátiyar ókkol hásil gorí faijjé dé yiánor fúañtiyóna. Héndilla becá-becí gura-gura cóor ókkol kobza gorí loi faijjé dé yiánor fúañti. Muúmikká Military Council or kanunoré 2025-or bútore hótom gorí zaibolla Bormar bútore asé dé hátiyar dóijjore dhail loi mili muúmikká zuror sáñte lorái gorón zoruri buli yó NUG r Defense Minister or torfóttun hátiyar dóijjore dhail ókkolor dé héndilla ethnic armed group ókkolore aros goijjé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Military Council or Education Ministry r torfóttun 2024-or modé furan 10 class dóri noiya 12 class fas óiye dé héndilla iskuliya fuain, maiyafuain ókkol muúmikká college university foribólla kucíc gorí dé ítaralla buli teiccán university r modé muúmikká elómoré fori faribólla cúzuk gorí di zaibo buli yó Military Council or Ministry r torfóttun elan goijjé. August or 26 tarík edde September or 12 taríkor bútore iskuliya fuaindor nam garam cóula ókkol apply goríbolla buli military r torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtiyóna. Héndilla Arakan State or Akyab University r modé yó elóm fori faribó dé héndilla cúzuk gorí di zaibo buli yó Military Council or torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañtiyóna. Héndilla Arakan State edde Borma agagura loráir zoriya becá-becí iskuliya fuain ókkol elómottú hári zar goijjé yiánor fúañtiyóna. Arakanor bútore becá-becí Rohingyar fuain ókkol héndilla college university fori farilé yó muúmikká loráir zoriya fonná fori no faribó dé héndilla hálotor modé yó becá-becí ferecani zahér gorér. Yián óiye dé military report. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor bútore táke dé Muhammad Karimuddin, bafor nam Shabbir Ahmod, zibá madarasa iskulor modé fonná fori aiyé dé, héndilla goi iskuliya fua háfta hañsé foijjonto maa bafor torfóttun tuwai lot no fadde hálot loina ferecanir sáñte Arakan Times or modé report goijjé. Héndilla Muhammad Karimuddinore honókiye lot fadde ar dekídde óile maa bafor hañsé hóbororé zanaibólla buli uggúa telefonor nombor diya giyé. Nombor óiye dé 01603454831, ibár modé kol mari maa bafor hañsé hóbororé zanaibólla dé ar beggúnor hañsé duar arosó goijjé. Maa bafe ehón becá-becí ferecani gorédde yiánor fúañtiyóna. Héndilla Bangladecór kemor bútore din bodin gura fuain ókkol kidnap ódde héndilla tuwai lot no fadde hálot loina maa bafor torfóttun becá-becí húciyar tákon zoruri. Yián óiye dé maa bafor ferecanir report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya beggúnoré tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.